Патӑрьел районӗнчи Турханта халӑхсем хушшинчи йӑлана кӗнӗ Кокель пленэрӗ ӗҫлет. Кӑҫалхи симпозиума республика йӗркеленӗренпе 100 ҫул, Турхан шкулӗ уҫӑлнӑранпа 180 ҫул тата Алексей Кокель ҫуралнӑранпа 140 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кӑҫал Чӑваш Ен Раҫҫейпе Беларуҫ художникӗсен куҫӗпе пӑхсан тесе ят панӑ 13-мӗш хут иртекен пленэра килнӗ хӑнасене тараватлӑ патӑрьелсем ӑшӑ кӑмӑлпа, ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Чи малтанах пурте пӗрле чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ художникӗ, тӗнчипе палӑрнӑ Алексей Коколь пурӑннӑ ҫурт музейӗ ҫине ҫакнӑ асӑну хӑми умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Кунта хальхинче Тутарстан, Чулхула, Абакан, Кемерово, Витебск, Шупашкар ӳнерҫисем. Владимир Васильев йӗркелӳҫӗ калашле, интернет уҫлӑхне кӗрсе тӗрӗслеме пултаратӑр. Лӑпкӑ океанран пуҫласа Хӗвеланӑҫ Европа таран пултаруллӑ художниксене, виҫӗ академика пӗр ҫӗре пуҫтарайнӑ пленэр тата ҫӗр чӑмӑрӗн хӑш кӗтесӗнче иртет. Украина халӑх художникӗ Виктор Иванович Ковтун пуҫарнипе кунта Турхан ялӗнче Кокель пленэрӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл Кокель пленэрӗ Лев Пантелеймонович Кураков академик, вӑл вӑхӑтра Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ пулман пулсан, Ревель Федорович Федоров ӳнер академийӗн академикӗ пулман пулсан, пулас та ҫуккӑччӗ пулӗ тетпӗр. Тата каласа хурмалла паллах Турхан ялӗн ҫыннисене. 2007-мӗш ҫултанпа иртекен пленэрта хальччен 139 Раҫҫей, Украина, Беларуҫ художникӗсем хутшӑннӑ. Турхан шкулӗнчи галерейӑна вӗсем 1500 картина хӑварнӑ. Симпозиумӑн чи пысӑк тӗллевӗ – халӑхсене искусство урлӑ пӗрлештересси. Ҫулсерен килекен ӳнерҫӗсем Чӑваш Енӗн илемлӗ тавралӑхне, унӑн сӑпайлӑ ҫыннисене, вырӑнти халӑх культурине пир ҫине ҫырса тӗнчипе сараҫҫӗ, ҫитес ӑру валли сыхласа хӑвараҫҫӗ. Тӗрлӗ республикӑсенчен, тӗрлӗ регионтан килнӗ ӳнерсем пӑхаҫҫӗ те калаҫҫӗ. Республика ертӳҫи сирӗн пата ҫӳрет, культура министрӗ, ыттисем, академиксем пирӗн пата килеҫҫӗ, район ертӳҫисем тепӗр ҫӗртре эпир вӗсене курмастпӑр та теҫҫӗ. Алексей Коколь музейӗ вырӑнӗнче тахҫан хура пӳрт ларнӑ. Пулас художнике 1899 ҫулта Питӗре илсе каяҫҫӗ. 1906 ҫулта вӑл таврӑннӑ ҫӗре кунта тетӗшӗ ҫак ҫурта ҫӗкленӗ. Чаплӑ ентешӗмӗр ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ тӗле тӑванӗсем тӑрӑшнипе унран музей тума шут тытнӑ. Ҫитес вӑхӑтра вара ялта историпе культура комплексӗ уҫма палӑртаҫҫӗ. Тур пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан тенӗ пек тепӗр ҫул ҫав комплекс хута каять. Вӑл комплекс хута кайни мӗне пӗлтерет? Вӑл ял вилменнине, чӑваш ялӗ, вырӑс чӑваш ялӗ, Раҫҫей ялӗ пурӑннине, иппине пӗр пӗтменнине пӗлтерет. Ҫав вӑхӑтрах кунта туристсем ҫӳреме пултараҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах пирӗн шкул аталанма пуҫлать. Вӑл пурнӑҫ тапни тесе пулса тӑрать. Малкурӑмлӑ йӗркелӳҫӗсен тепӗр сӑваплӑ тӗллевӗ пур – кокольҫӗсене ҫитӗнтересси. Турхана ҫулсерен пысӑк ӑстасем килнине кура вӗсемпе юнашарах Патӑрьелти ӳнер шкулӗнче вӗренекенсен пленэрне ирттереҫҫӗ. Маҫтӑрлӑх сехечӗсен усси куҫкӗрет. Чӳк уйӑхӗнче Наци библиотекинчи Кӗмӗл ӗмӗр галерейӑра уҫма палӑртнӑ пӗтӗмлетӳллӗ куравра ачасен чи ӑнӑҫлӑ ӗҫӗсем те аслӑ художниксен хайлавӗсемпе юнашар пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Олег Цыпленков.